Anhte mungga n-gun la na matu, Ninggawn Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 1, 2, 1, 2 hti yu ga. Ninggawn Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 1, 2. Shawng ningpawt e, Karai Kasang gaw sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan da wu ai. Ginding aga chyawm gaw, akrin ayan rai nga ai hte, asan awan rai nga ai, nsin muk sum ai shara e sing ap nga ai rai nga nna, Karai Kasang a Wenyi gaw hka hpung ni a ntsa e ahpung ahpung nga ai. Ndai gaw yin, Ninghpang laika hti yu shaloi, shawng ningpawt e Karai Kasang gaw hpa baw hpan ai rai nga jang, sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan da wu ai. Nga Karai Kasang shawng nnan hpan ai gaw, sumsing lamu re ai, naw na she ginding aga re ai. Anhte gaw hkye hkrang la lam lu ai, Karai Kasang hte rau nga ai. Shawng ningnan Karai Kasang gaw hpan da sai sumsing hte ginding aga re ai. Anhte na myit salum gaw hpan lahkawng nga ai. Sumsing de seng ai mung nga ai zawn, ginding aga de seng ai mung nga ai. Nga. Karai Kasang gaw shawng nnan sumsing hte ginding aga hpan ai nga jang, anhte gaw sumsing byin yu ai i, ginding aga byin yu ai i, ga byin yu ai i, sumsing lamu byin yu ai i, sumsing sha byin yu ai i, dai ni mung ma ni hpe mungga tsun ai, ndai mungga tsun wa. Anhte na myit gaw sumsing sha byin yu ai, hpa byin ai nga sumsing ngu ai, ndai e, tawm ai e, hpraw tsawm ai e, Jinghpaw hpung a hpraw tsawm ai ngu tsun ai, sumwi sai wan ni hte grai tsawm ai. Ngu na sumsing hpe gaw, masha yawng gaw sumsing hpe mada na yu ra e. Dai majaw ndai sumsing gade lam masha rai jang, gara hku masha rai ting yu ga nga jang, ndai sumsing lamu myit mada hte, grai myit da sharawng ai e. Ndai lam gaw n kaja ai lam gaw n re ai e, grai kaja. Dai ting gaw anhte na shara nga ai e. Sumsing gaw hkrak ai majaw, masha ni gaw sumsing zawn e sa hpung mayu ai, masha sagu myit mada ai masha byin mayu ai, na masha sagu ndai hku e mada yu ra e, lamu nta mada yu ra. Ga byin sai nga jang, kabye ai ahkying mung nga ai, htu ai ahkying mung nga ai, ga hpe e gum na she e yu ai ahkying mung nga ai, ga byin yang nga, grai law, ndai e yak hkak ai grai law nga ai zawn hkam sha ra e. Karai Kasang gaw anhte hpe hpa baw de bung da shangun ai rai nga, ga de hpan da e. Karai Kasang gaw sumsing lamu na sai wan lata latup mi la na she masha hpe hpan dat jang, anhte gaw gade hkrak na sumsing lamu de seng ai masha hku na pra wa na n re i? Rai timung, Karai Kasang gaw dai hku hpan da n re sha, anhte hpe ga la na she ga de hpan wa ai. Dai majaw, anhte na myit salum gaw ga de bung ai, masha gaw kabye katut ai ahkying mung nga ai, amyu myu ahkying nga ai. Rai timung, ga gaw, n chyi nai si tu wa ai ahkying mung nga ai. Ndai ga gaw hpa baw hte bung ai rai nga, anhte na masin salum hte bung ai ngu i, ndai chyum laika gaw, hka da yu sai chye lu ai. Nga, anhte na prat gaw sumsing lamu hku nga mayu masha ni na myit mada gaw yawng sumsing lamu de myit mada ai. Dai hte anhte na sa hkrung lam gaw hpa baw hte bung ai rai, anhte na myit masa gaw hpa baw hte bung ai rai, ga shangun hte bung ai. Rai timung, grai kaja yak hkak ai langai gaw hpa baw rai nga, ga shangun ngu gaw yawng chye i, Hkristan ni nga yawng, yawng chye. Rai timung, kaja ga shangun ngu hkap la na matu grai yak taw nga ai na, ndai masin salum gaw. Dai majaw, ndai ningpawt ninghpang gaw shawng nnan hpan ai shaloi, sumsing lamu hte ga de hpan ai. Hkye hkrang la ai lam lu shaloi, sumsing hte seng na mung, anhte gaw nga ai zawn, ga hte seng na mung, anhte na myit masin gaw nga taw nga hpang lu ai. Dai gaw, gara kaw nga ai nga, Roma laika, daw kaba 7, kaji gaw, Roma daw kaba 7, kaji 25 ye. Anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e, Karai Kasang hpe ngai sha-a nga nngai. Dai rai nna, nye a myit mang hte ngai hkum nan Karai Kasang a tara hpe adaw nga nngai, adaw nga nngai ye. Karai Kasang a tara hpe adaw nga nngai, hkum shan hte hte mahtang gaw, yubak a tara hpe ngai adaw nga nngai. Nga, Karai Kasang a tara hpe mung adaw ai, daw jau ai hpe tsun ai ye. Adaw ai hpe tsun, daw jau ai hpe tsun ai. Kaja, hkan sa hpe tsun ai ye, Myen hku nga jang gaw, chye hkan sa ai, lai tat i ngu ga da. Jinghpaw hkra hku adaw ai nga na lajang, sorry, sorry, ngai n chye mat ai, adaw ai ye. Dai lajang e. Gara hku tsun dan na, Myen chyawm laika gaw hti jang, လိုက်တတ်၏ ngu ga da i. ဝိညာဉ်ပကတိ အလိုသို့၎င်း၊ ဇာတိပကတိ အလိုဆန္ဒသို့၎င်း ငါလိုက်တတ်၏ ngu ga da i. Adaw ai i, Jinghpaw hku nga. Dai nga jang, anhte nan, anhte gaw, masha gaw, chye hkan sa gaw, wenyi na lam kaw mung, hpa baw byin ai rai? Lu hkan sa ye. Karai Kasang a lam kaw mung, anhte gaw adaw chye ai zawn, adaw chye ye, adaw chye ai zawn, lu hkan sa chye ai zawn, anhte a hkum shan a hpang kaw mung, hpa baw chye galaw ai? Mai hkan sa. Anhte gaw sumsing lam nga taw nga ai, ga lam nga taw nga ai, n rai. Anhte masha gaw dai hku myit lahkawng nga taw nga ai. Langai sha nga jang, kadai hkrak na n rai. Sumsing lam sha nga jang, Karai Kasang a wenyi lam sha nga jang, anhte gaw wenyi na hpang kaw chyu hkan sa mat jang, kadai hkrak na. Rai timung, dai lam sha nga n rai, anhte a hkum shan ra marin ai lam mung, hpang de mung anhte gaw chye hkan taw nga ai. Dai nga jang, anhte gaw hpa baw gara hku Karai Kasang hpang de hkan sa hte gara hku hkan sa na nga. Ningpawt Ninghpang laika hti jang mung, anhte na myit masin gaw ga hte bung ai, nna, lamu hte n re sha, ga shangun hte hpan da majaw, ga hte bung ai, nga. Ga gaw, ndai Ningpawt Ninghpang laika gaw hti yu sai, asan re ye, hpa mung n nga ai nga ta? Dai, daw kaba 2, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2, kaji 5 ye. Nang hti. Ginding aga ntsa na, ga, Ginding aga ntsa na, ga mahkrang hta anawng anam matut langai mi mung, garai n du ai, n du ai, ga na nsi nai si, shamaw shamat, shatmaw shatmai, shatmaw shatmai matut langai mi mung, garai n du ai, garai n du ai. Kaning rai nme law, kaning rai nme law, Yehowa Karai Kasang gaw, ga ntsa e, ga ntsa e, marang garai n jahtu wa ai hte, ga hpe yu lajang, na masha mung, garai n nga ai, garai n nga ai. Ga gaw hpa mung n du ai ye, hpa mung n du ai. Ga gaw hpa mung n du ai. Dai nga jang, ga gaw hpa n du ai, dai nga, ga gaw nli hkrat wa shaloi, ga gaw mam hpun ni, nsi nai si ni gaw, nli hkrat ai shaloi du wa i, mungga hkrat ai shaloi du wa i. Ndai sara e, hpa baw san ai gaw n chye i. Ga ntsa gaw n li hkrat ai shaloi, n si nai si ni tu wa i, dai n rai jang, mungga hkrat ai shaloi, ga ntsa gaw n si nai si ni tu wa i? Mungga hkrat ai shaloi tu wa n re i? Anhte na myit gaw i, n li tu wa, n li hkrat jang tu wa ai ngu tu i, dai timung, mungga hkrat ai shaloi, ndai n li gaw tu wa ai. Anhte mungga hkrai law madat ai i, mungga madat shagu, anhte na myit gaw n-gun byin wa re i? N re i? Ndai ahkying hta, ndai manghkang hte, ndai mungga gaw hkrat wa shaloi she, mungga hpe chye hkam sha wa shaloi she, n-gun byin wa i? Dai nga jang, anhte na myit kata mung dai hte maren sha re. N li gaw, Madu Yesu gaw anhte na matu yawng galaw ya ngut sai, n li gaw yawng gat ngut sai. Dai timung, gara ahkying, myit kata gaw mungga shang wa shaloi she, galai shai wa ai, asi nai si tu wa ai. Dai nga jang, ga ntsa gaw mung dai hku sha re. Asan awan e, ga gaw lu tu na atsam mu n nga ai. Rai timung, gara ahkying ndai n si nai si tu wa ai, n li hkrat, mungga hkrat wa shaloi i, nga, ga gaw tu ai hpan lahkawng nga ai. Shawng nnan tu ai hpan gaw, grai kaja ai, n si nai si ni, mam ni, grai tsawm ai nampan ni i, ga ntsa gaw tu ai i. Hpang amyu mi, hpang amyu mi bai tu wa ai hpan mi nga ai, dai gaw hpa baw rai. Ningpawt Ninghpang laika kaw hti yu jang, daw kaba 1, 2 gaw i, Karai Kasang gaw hpan da ai, Karai Kasang gaw tu shangun ai, yawng gaw grai hkrak ai i, masha na matu grai hkrak ai hpun ni re ai, grai kaja re i. Ga ntsa dai Karai Kasang hpan da kaw na, n si nai si ni yawng mai sha ai, kaja n kaja ai hpun na asi kaw na lai na, amai gaw n mai sha ai i, yawng gaw akyu nga ai masha na matu, kaja n kaja ai hpun n ngai sha, dai kaw na asi n ngai sha, n mai sha ai. Rai timung, galoi kaw na n mai sha ai hte akyu n rawng ai hpun ni dai law du wa ra ai. Galoi kaw na ra, daw kaba 3 kaw du wa shaloi, ndai Adam hte Ewa gaw ndai Satan na gumlau ai ga madat na, kaja ai n kaja ai asi hpe sha ngut ai hpang tu wa ai hpun nga ai, n li byin wa ai. Dai gaw hpa baw rai, yu hpun e, n kaja ai hpun, asik e, hpun ni du wa ai. Rai e, dai hku hpun ni du wa ai. Mi kaw na Karai Kasang gaw dai ni hpe tu shangun ai re i? Yu hpun mi kaw na tu i? N re i? Galoi ahkying tu wa ai, kaja n kaja ai hpun sha ngut ai hpang, Adam hpe tsun ai shaloi, ga hpe ngai ari jaw na, ndai ahkying kaw na ga gaw ju hpun tu u, n re i? Shakut ai daram n mai byin sai, Karai Kasang gaw dai hku ari jaw wa n re i, ga hpe? Re i? Nga jang, ga gaw hpan lahkawng nga ai. Ga gaw tu ai n li gaw hpan lahkawng nga ai. Langai gaw hpa baw rai, mungga a majaw tu wa ai hpun nga ai. Langai gaw hpa baw rai, kaja n kaja ai asi sha ngut ai hpang tu wa ai hpun nga ai. Nga jang, anhte na myit kaw mu, dai hku n li n hkawng nga taw nga ai. Satan a n li nga ai, Karai Kasang a mungga n li nga ai i. Ndai hpe yu yang, anhte na myit kaw hpan lahkawng gaw nga taw nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hte seng ai hpun gaw galoi ahkying tu ai rai nga jang, mungga shang wa ahkying, anhte gaw galai shai wa ai, anhte na prat gaw nnan byin wa i, mungga shang wa ahkying. Ndai hkauna ngu ai gaw, ndai ga ngu ai gaw, hkauna galaw da i, hkauna hkai hkai shaloi, hpa baw tu wa ai nga, mam tu ai i, ndai chyinghkrang hkai shaloi, chyinghkrang hkai hkai tu ai i, chyinghkrang hkai hkai tu wa, chyinghkrang hkai dat jang, chyinghkrang sha tu ai i, rai timung, chyinghkrang sum gaw, chyinghkrang mung, chyinghkrang hkai da ai rai timung, tsing mung n baw ai, dai hku sha tawn na nga jang, hpa baw tu wa ai, tsing ni, ju hpun ni grai law tu wa i, nga, tsing ni, ju hpun ni gaw grai law tu wa shaloi, chyinghkrang hpun hta grau na kaba na she, chyinghkrang hpun ni yawng gaw jazai byin na she, sha n mai mat ai i, Ju hpun ni ndai Tsing hpun ni grai law tu wa jang, Jinghkau hpun ni gaw si mat ai, tu ai hpun ni mung n kaja wa ai, dai hku byin mat ai ye. Dai nga jang, anhte na myit kaw mung, mungga hkai da, mungga shang wa ai, ngu na she, ndai Ju hpun ni, ndai Sum mung ni grai law tu wa jang, Ju hpun ni, Sum mung ni grai law, grai law, grai law htam wa jang, Jinghkrang hpun ni hpe hpa baw galaw kau ai, dang mat sai ye. Mam hkai ting jahku sha rai ye, grai law wa jang, ndai mam hpe hpa baw byin mat ai, dang mat ai. Dai nga jang, hpa baw galaw na ra ai, ndai ye tsing baw ya ra na, tsing magang ya ra na ra ye. Dai nga jang, ga chyawm me tinang tinang tsing magang la mai, mai ye, n mai ye, ga gaw tinang tinang tsing magang n mai. Nga jang, tsing magang ya na ra ai. Ndai Hebre laika daw kaba 2, kaji 11 hti yu ga. Hebre daw kaba 2. Kaji 11 ye. Kaji 11 mung a, ga ndai, sorry. Hebre laika daw kaba 2 kaji 11 ye. Ngai hku na hti na re ai. Shing rai, shing rai, shachyoi shapra ya ai wa hte shachyoi shapra hkrum ai ni gaw, langai sha hta rum nga ma ai. Dai re ai majaw, shanhte hpe hpunau ngu na shi n kaya ai sha, lagaw shachyoi shapra ya ai wa nga ai, shachyoi shapra hkrum ai wa nga ai. Madu Yesu gaw shachyoi shapra ya ai wa re nna she, anhte chyawm me shachyoi shapra hkrum ai wa re ai, nga jang, masha ni gaw gara hku tsun ai nga jang, shachyoi shapra hka nga sat nga sa na, shachyoi shapra hka shakut shaja na nga jang, chyoi pra wa na ngu tsun ai. Rai timung, dai myit ngu ai gaw, ndai hkam sha lam gaw n jaw ai ye, dai gaw hkam sha lam sha re, dai gaw jaw ai lam n re. Hpa pyi na nga, mungga kaw nan ka da sai, shachyoi shapra ya ai wa gaw lat san nga ai, n nga ai, nga da sai. Nga anhte gaw shachyoi shapra hkrum ai wa re ai ngu hpe mungga kaw ka da ya sai. Nga jang, anhte shachyoi shapra hkrum hkam la ai wa re ai ngu chye na nga yang gaw, anhte gaw hpa baw sa myit ra na rai, shachyoi shapra hkrum na, hkrum ai hpe sha la ra na re. Masha n rai gaw da, lani mi hta da sum ru ai gaw, mun manga i, mun manga nga ai da. Dai gaw, jahpawt rawt ai hte hpa baw sha na, hpa baw galaw na, dai hku ye. Dai hku masha n rai na, lani mi hta dai hku myit mang ai lam, sum ru ai lam mun manga nga ai da. Dai nga jang, masha n rai wa ye. Sum ru sai a, mungga madat na, Chyum laika hti na, dai sha sum ru ai n re sha, laga akyu n rawng ai ni mung grai law sum ru, n sum ru, sum ru ai ye. Dai nga jang, ndai ma ni gaw ye, ging tsup ai ma ni nga jang, ndai ging tsup ai ma ni nga jang, hpa baw sha sum ru ai, ging tsup ai sha sum ru ai ye, ging chyu chyu, gara ahkying hta ging mai tsup na, dai sha sum ru ai ye. Dai nga, ndai ging tsup ai sum ru ai lam sha shanhte kaw nga re, n re ye. Shanhte gaw laga, laika hti na, laga galaw mayu ai, grai law nga, grai law pru wa na re, shanhte na myit kaw mung. Rai timung, hpa baw rai na shanhte gaw ndai ging chyu chyu katsup mayu taw nga ai, shanhte na myit gaw. Hpa baw rai na nga, ndai ging katsup ai myit gaw, laga hta grau na n-gun ja wa sai. Laga mun manga lam galaw mayu ai myit mang ai lam grai law nga timung, ndai langai gaw n-gun wa, nga wa sai, dai hpe, dai chyu chyu myin mat ai ye. Nga, anhte tinang tinang kamhpa ai myit, kamsham ai myit ye. Tinang tinang kam ai myit, dai myit gaw, anhte na hkumhkrang gaw, dai myit gaw kaba jang, anhte gaw hpa baw sha myit na rai. Tinang hkrai tinang kamsham ai myit hku sha myit na. Mungga hti timung, hpa baw lam, hpa baw hku sha myit na rai. Tinang hkrai tinang kamsham, kamhpa ra ai hte seng na sha, dai hku la na myit na rai. Dai majaw, Chyum laika gaw hti da, ကာသ၏ မျက်နှာဖုံးအကြောင်း ဦးနယ်တော့ မုန့်စိမ်းသည် သန့်ရှင်းတယ်၊ တစ်ပုံးလုံး သန့်ရှင်းတယ်။ Ndai shawng nnan, ndai ဦးနယ်တော့ မုန့်စိမ်းသည် သန့်ရှင်းသည် ndai shadung gaw, shawng nnan ndai shadung gaw san seng jang, yawng san seng ai hte i, ndai ji dai i, ji gaw ndai sara kaba tsun ai i, ndai ji gaw, ri ahkyeng dai i, ri nga i, ri ahkyeng nga hpe la na gang dat jang, matut na pru wa ri ni yawng gaw, hpa baw sha pru wa na rai, ri ahkyeng sha pru wa na n re, atsit hpe lang na she gang jang, hpa baw sha pru wa na rai, atsit sha pru wa na, ndai hku sha rai ye. Anhte na myit gaw, kamhpa ai myit gaw, npawt byin taw nga shaloi, aru byin taw nga shaloi, hpa baw hte sha seng na sum wu wa ai. Tinang tinang kamhpa ai, tinang tinang gaw gap ai, dai myit sha pru wa. Dai nga jang, anhte gawng kya ai hte seng na, anhte ngu ai gaw, kaja ga de ai, ga shangun de ai, anhte gaw kaja, Karai Kasang na mungga sha n shang wa jang, anhte gaw, gara hku hpun n mai tu ai, gara hku asi n mai si ai ngu hpe chye na shaloi, anhte gaw Karai Kasang na mungga sha la ai, ndai sum ru ai, dai myit gaw pru wa na re ai. Hpang n rai gaw, Satan gaw, ndai kaja n kaja si sha ngut ai hpang byin wa ai nli, dai gaw ju hpun, ndai akyu n nawng ai hpun, dai gaw gara hku na byin wa ai, dai gaw kaja ai n kaja ai, Karai Kasang hte maren nanhte gaw byin na, tinang hkai tinang kamsham, kamhpa ai myit, tinang hkai tinang gaw gap ai myit, ndai gaw Satan jaw ai myit. Dai hte seng na she anhte gaw gang na nga matut na hpa baw sha byin wa ai, tinang tinang kamsha ai shakut, kamhpa na matu, shakut na matu, dai lam sha pru wa ai nga jang ye, grai shuk ai lam gaw n re ye, di n hkawm nga ai nga jang, anhte gaw ga chyawm me, tinang hkai tinang lu tu ai atsam ngu ai n nga ai, ga chyawm me. Dai nga, tinang na myit gaw, ya, gang taw nga ai ndai gaw, hpa baw ra ai, mungga re i, ndai, tinang na gaw gap ai lam re i, ndai Satan kaw na sa wa ai myit re i, dai hpe anhte gaw yu ra nga ta? Dai myit lahkawng gaw anhte na myit kata wa nga taw nga ai. Dai majaw, shinggyim masha ni gaw mungga atsawm n chye shaloi, Hkristan ni gaw mungga atsawm n chye shaloi, Karai Kasang hte seng ai ndai lam n chye shaloi, hpa baw hpe sha lata ra ai. Gaw gap ra na, san seng na matu, tinang gaw galaw ra na, shakut ra na, tinang na prat kaw san seng hkra nga ra na, shakut ra na, dai timung, mungga hte n htan shai taw nga ai. Mungga gaw hpa baw ka da ai? Madu Yesu gaw jasan jaseng, shachyoi shapra ya ai wa re ai. Dai nga jang, hpa baw hpe myit mada na lam sha nga ai. Madu Yesu gaw jasan jaseng ai, shachyoi shapra ya ai hpe sha myit mada na, dai hpe anhte gaw hkam la na lam sha nga ai. Dai hpe tsun mayu ai ye. Ga gaw tinang ai tinang, ndai nli dum hkrat wa timung, tu na atsam n nga ai, mungga shang wa shaloi she, tu na atsam byin wa ai, ga kaw na tu wa ai, hpun tu wa ai, dai ndai nsi naisi ni tu wa ai, mam hpun ni tu wa ai. Dai majaw, ndai e, ndai ga ngu ai gaw, hkai ya ai Madu nga ra ye, anhte na Madu gaw, Madu Yesu re ai, ngu na she hpang ai gaw, nawku hpung re ai. Nawku hpung gaw yawng jasan jaseng ya ai nawku hpung re ai. Dai majaw, ndai ga shagawp, ga shagawp ye. Shingran laika ye, Shingran laika kaw hti na nga jang, Shingran laika kaw hti na nga jang, Shingran laika daw kaba 3 ye, daw kaba 3, kaji 13 kaw ye. 3 kaji 13, 13. Anhte ကိုချစ်အောင် Hti dan mai jang, hti dan ya le yaw. Shingran laika, Yawhan a shingran laika, daw kaba 3, kaji 13 re. Wenyi gaw Hpungni hpe kaning nga tsun ai gaw, na tu ai wa gaw na lu u ga. Dai ye. Oh. Kadai hti dat ai rai n chye dat ai. Kadai hti ting dai hku rai ye. Wenyi gaw nawku hpung ni hpe gara hku, ningpawt ninghpang kaw na Madu Yesu gaw gap da ai nawku hpung, ndai nawku hpung ni hpe, Korinhtu nawku hpung, ndai Galati nawku hpung, ndai nawku hpung ni hpe gara hku ga saga taw nga ai. Karai Kasang na san seng chyoi pra ai Wenyi gaw nawku hpung ni hpe ga saga taw nga ai. Karai Kasang na ndai nawku hpung ni gaw san seng chyoi pra ai, mara hte n seng ai nawku hpung ni re ye. Ndai hpe gaw, Ehpesu kaw ga da ye. Yu ga. Kolose 1 daw kaji 2 ni. Kolose daw kaba 1 kaji 2. Maya hti dan ai kadai kun je i, kalang bai hti dan ya le. Kolose daw kaba 1 kaji 2. Korinhtu mare na Karai Kasang a hpung hta lawm ai ni hte shara shagu hkan na, shanhte a shara hta mung, an a shara hta mung, anhte a Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hpe shaga nga ai ni yawng hte hpe ga shana dat ga ai. Ndai gaw, Kolose mare na, dai shara gaw ye. Kolose mare na, hkap grau hkap ga da ai. Kalang bai hti yu ga ye. Korinhtu mare na Karai Kasang a hpung hta lawm ai ni hte shara shagu hkan na, shanhte a shara hta mung, an a shara hta mung, anhte a Madu Yesu Hkristu a amying ningsang hpe shaga nga ai ni yawng hte hpe ga shana dat ga ai. Daw kaba, daw kaji 1 ma hti yu ga. Karai Kasang myit ra ai hte maren, Yesu Hkristu a kasa aya hta dang da ai ngai Pawlu hpe hpunau Sotini gaw Hkristu Yesu hta e shachyoi shapra ai hkrum nna, chyoi pra ai ni ngu na shaga la ai. Chyoi pra ai ni ngu na shaga la ai, shachyoi shapra ai hkrum nna ngu ga da ye. Dai majaw, Korinhtu mare kaw na, Karai Kasang na nawku hpung hpa baw hkrum ai rai, shachyoi shapra hkrum ai. Karai Kasang na kasa re ai Pawlu, ngu na she Timote ye, yawng gaw hpa baw hkrum ai rai, shachyoi shapra hkrum ai. Shachyoi shapra hkrum ai ngu ga da ye, Chyum laika gaw. Shachyoi shapra hka nga taw nga ai, shachyoi pra taw nga ai, shanhte shakut taw nga ai, dai hku ga da n re ye, hkrum ai ngu hpe ga da. Re ye, Hebre daw kaba 2, kaji 11 gaw ga da majaw, jasan jaseng ya shachyoi shapra ya ai wa gaw Madu Yesu re, shachyoi shapra hkrum ai, hkrum ai ngu ai lachyum gaw, mare langai hte hkrum tsup ai, dai lachyum rai ye, hkrum ai ngu lachyum gaw, tinang hkrai sha n re, karum ai langai ngai hte, mare langai ngai hte, laga langai ngai hte hkrum ai ngu lachyum, shachyoi shapra hkrum ai, dai gaw, shachyoi shapra ya ai wa hte hkrum tsup ai ngu lachyum. Matut na ga da jang, Madu Yesu pru wa ye. Shachyoi shapra ya ai wa kadai rai, Madu Yesu re ai. Anhte Karai Kasang na ndai kasa ni hpe yu jang, Karai Kasang na shawng ningpawt na Karai Kasang na nawku hpung ni hpe yu jang, hpa baw rai, shachyoi shapra hkrum ai. kasa shachyoi shapra hkrum ai nawku hpung ni re. Nga, anhte nu wa ni, anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham ai, Madu Yesu hpe kamsham ai. Dai majaw shachyoi shapra n hkrum ai nga jang gaw, anhte gaw kaman lila sha rai nga ai. Kaja jet ai, Karai Kasang na nawku hpung n re taw nga ai, kaja jet ai Hkristan n re taw nga ai. Hpa baw byin na rai, shachyoi shapra hkrum ai lam n nga. Madu Yesu gaw hpa baw rai, shachyoi shapra ya ai wa re ai, anhte gaw shachyoi shapra hkrum la na wa re ai, nga. Galaw ya ai Madu Yesu hte hkam la ai anhte gaw hkrum ra na, dai gaw Madu Yesu hte hkrum tsup ai, Madu Yesu na hpang hkan ai, dai gaw Hkristan re ai. Dai hpe Hkristan ngu tsun ai, Madu Yesu hte hkrum tsup ai, Madu Yesu na hpang hkan ai. Madu Yesu hte n hkrum tsup ai sha, Madu Yesu na hpang n mai hkan ai, nga jang, Madu Yesu hte shawng nnan hkrum tsup ra. Madu Yesu hte hkrum tsup na nga jang, hpa baw byin ai rai, shachyoi shapra hkrum ai. Dai lachyum re ai, shachyoi shapra hkrum ai. Dai majaw anhte gaw Madu Yesu hte hkrum tsup ra ye shawng nnan. Dai majaw anhte gaw shachyoi shapra hkrum nna she, ndai Roma laika daw kaba 3 kaji 23 gaw nga jang, masha yawng gaw yubak galaw nna she Karai Kasang na arawng shadang hpe dum hprut kau sa ai. Masha yawng gaw Karai Kasang hte dum hprut ai. Karai Kasang na arawng shadang hpe dum hprut kau sa ai. Jeyang kau sa ai. Masha na ndai nsam gaw Karai Kasang hte n sen sai. Rai timung, 24 kaw nga jang, jahpu n-ya sha Madu Yesu Hkristu a htingnai htingra ya ai a majaw, gara de du ra sai? Dinghpring ai hte du lu sai. Dai hku ga ga, dinghpring ai hte du lu. Dai gaw Hkristan re ai. Dai gaw Madu Yesu hpe kamsham ai re ai. Dai gaw dinghpring ai Hkristan re ai, dai gaw. Nga anhte gaw ga shangun re ai. Anhte a arawng shadang yawng gaw dum hprut kau sai, ga shangun gaw tinang tinang lu tu ai atsam n nga ai. Da nga, shakut shaja ai gaw hpa baw hte bung ai rai. Tinang na shakut shaja ai, tinang na dinghpring ai hte Karai Kasang kaw sa mayu gaw hpa baw hte bung ai rai. Satan gaw kaja n kaja si sha ngut na, Satan a majaw byin wa ai, ndai ju hpun, ndai shakut ai hpun sha re ai. Karai Kasang gaw shawng nnan bang da ya ai, ndai mungga hpun n re i? Dai majaw, anhte gaw ndai hpun hpe dan kaw nna she, n kaja ai hpun hpe dan kaw nna she, kaja ai tsan num hpun hte matut mahkai nna she, anhte gaw matut nna she, anhte gaw hkai ai shaloi, dai kaja ai hpun byin nna she, asi si ai, anhte gaw asi si lu na re ai, nna she grai kaja ai asi si. Dai majaw, anhte na prat gaw, anhte na Madu Karai Kasang gaw san seng chyoi pra ai, Karai Kasang a nchyam nyam nga, nchyam mayam nga i? Dai Karai Kasang na nchyam mayam gaw san seng chyoi pra ai, hkrum ai, nchyam mayam re ra ai, ngu na she, nawku hpung ngu ai gaw san seng chyoi pra ai nawku hpung re ra ai, nga dai mungga gaw hku ga da i? Dai majaw anhte gaw Karai Kasang na san seng chyoi pra ai nchyam mayam hte rau, Karai Kasang san seng chyoi pra ai nawku hpung hte rau, anhte gaw matut mahkai nna she, nawku hpung kaw na anhte hpe tsing magang ya ai, anhte n kaja ai, anhte a amyu myu anhte gaw myit mang ai, sumru ai, anhte a myit mang ai lam bai law pru wa timung, Madu tai na she nawku hpung gaw anhte hpe jasan jaseng ya ai, anhte a matu ndai san seng ya ai, dai nga jang, chyinghkrang hkai jang, hpa baw sha am ai, chyinghkrang sha am hpa, yawng Madu gaw galaw ya zawn, nawku hpung gaw anhte a Madu tai nna she, anhte gaw sasana gaw asi lu si na re ai, manu dan ai hpun lu byin na re ai, nga ndai hte mi mungga n-gun na mi re, kyu hpyi na hkum tsun na ga ye. San seng chyoi pra di htum ai Karai Kasang wa e, dai na Jinghpaw lama ahkying ten jaw ai majaw hpe chyeju kaba la ai. Ya, anhte gaw Madu Yesu hte shawng nnan hkrum tsup nna she, anhte gaw dinghpring ai, san seng ai Hkristan tai na, mara hte n seng ai Hkristan tai na she, Madu Yesu gaw anhte hpe lam woi ya ai, anhte hpe jasan seng ya ai, anhte na prat tup na matu Madu yu mayu ai hku re ai. Dai majaw anhte mungga chye na nna, Madu Yesu na myit, Karai Kasang na myit chye na nna she, anhte gaw nawku hpung hte rau, Karai Kasang na mara n nga ai, Karai Kasang na jasan jaseng hkrum ai, Karai Kasang na nchyam mayam hte rau, nawku hpung hte rau, anhte gaw anhte na prat hpe yawng ap nna she, anhte a Madu byin nna she, matut nna she, lam woi madun ya na hte myit mada ga ai. Karai Kasang gaw dai hku shaman chyeju jaw da hpe mu mada nga ai, Karai Kasang wa e, matut na, dai, Anhte hkawn sa lam yawng nang wa hte rau re u ga, Karai Kasang wa e. Hpyi hpyi shaloi, Madu Yesu mying ningsang hpe gang nna akyu ra hpyi dat ga, Karai Kasang wa e. Amen. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law.